Tahukah kamu kalau koala itu sebenarnya bukan beruang? Yuk, meskipun mirip boneka teddy bear, koala adalah marsupial atau hewan berkantung. Lebih dekat kerabatnya sama kanguru. Makanan mereka cuma daun eukaliptus. Masalahnya, daun ini beracun buat hewan lain dan gizinya rendah banget. Karena makanannya kurang energi, koala harus hemat tenaga dengan tidur sampai 20 jam sehari. Kerjaannya cuma makan, tidur, ulangi. Fakta paling gila, koala punya sidik jari yang mirip banget sama manusia. Saking miripnya, bisa bikin bingung detektif di TKP. Jadi, jangan panggil mereka beruang lagi ya. Klik like kalau kamu baru tahu fakta sidik jarinya.